Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja roibar 17 tarík, 2 mac, 2019, añí Muhammad Eshfak. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. International Criminal Court ottí Rohingyar mosolaré tazarat goríbolla de feçáibo de tonzim híbaré Bangladece goríbo hoiyé istekbal. Rohingyar refugiré Amerikar hókumotottí ammotto modot goríbo hoiyé US dholar 60 miliyon. Bormar military general Min Aung Hlaing e Rohingyaré zulum goijjé de híyan mazé goijjé inkar. Indiyar airport or mazé Rohingya háñt zon dui lombor passport loiyóre óiye gireftar. 2008or kanunoré kanun mozin bodola foribó hán hoiyóre Tuwor Wiratuye goijjé campaign. Hóboror húlasa. Arkanor mazé Bormar military ye hom abadi Rohingya ókkolor uore zulum goríyore koum hótom karwai goijjé de híinoré UN edde Amerikar nisor tokkar parliament ottí genocide buli hoiyóre elannama niyalai di baade hom abadi koum Rohingyar uore Bormar military ye zulum goríyore ar maiyafuaindóre edde beçiaindóre zulum ottasar goríyore koum hótom karwai genocide goijjé de híinoré tazarat goríbolla International Criminal Court ottí fáisala goijjé de híanoré Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye istekbal goijjé hoiyé de híanoré hóboror mazé leikké. Bormar military ye Rohingyaré zulum goijjé de híinoré tazarat goríbolla agottí loti bañdí raikké de tonzim híba muúnti aiyér de March macor mazé International Criminal Court ottí Bangladecót de feçáibo de tonzim híbaré Bangladecor Foreign Minister or office ottí fursat modot gorí zaibo de hían Bangladecor Foreign Minister or office or zimmadar zone hóboror mazé hoiyé. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina Jarmanot sófor giyé de hére International Criminal Court or ukil Fatou Bensouda loiyóre dol óiyore Rohingyar mosolar uore mocuwara goijjé de hían Muhammad Shahedul Hoke hóborgua ókkolore hoiyé. Ar Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye 1975 August 15 tarikor mazé híbar family r member ókkolore kotol goijjíl de híanor bisar ó Fatou Bensoudare diyóre Fatou Bensoudaye bisar gorí dibolla kucíc goríbo buli hoiyóre wada diyé de hían Muhammad Shahedul Hoke hóboror mazé hoiyé. Arkanor mazé Bormar military ye zulum goríyore hom abadi koum Rohingyare decótti niyalai diyé de híanolla Rohingya ókkol Bangladec Koksabazar elakar mazé aiyóre sahara loiyóre táikke. Bangladec Koksabazar elakar mazé refugee boni táikke de Rohingya ókkolottí hána fina loiyóre tokolif óiye de híanolla Switzerland Geneva town or mazé Rohingya refugee r modotor ijlas goijjé de híbar mazé Amerikar hókumotor torfottí ammotto 60 miliyon modot goríbo buli hoiyóre elan goijjé. Amerikar hókumotor torfottí modot goríbo buli hoiyóre elan goijjé de US dholar 60 miliyon híinoré Rohingya refugee 9 lakor uore asé de híinoré ehón zorurot óiye de cis ókkol modot goríbolla. Ar Bormattí nili aigiyé de Rohingya beçiain edde gura fuaindólla modot goríbolla buli hoiyóre hoiyé. Amerikar hókumote Bormat de Bangladecolla insani modot goijjé de hére bútotti 2017 loti aij foijjonto 449 miliyon US dholar modot gorí baade hétti 406 miliyon Rohingyalla buli hoiyóre modot goijjé de hían hóboror mazé leikké. Arkanor mazé Bormar military ye Rohingya ókkolore zulum goijjé de híinor mazé guli mariyóre Rohingya ókkol mari félaiye de híin edde ar Rohingyar maiyafuaindóre edde beçiaindóre zulum ottasar goijjé de híinoré ar Rohingyar gór ókkol furai de félaiye de híin insaniyotore báinge de híanor babote Rohingya refugee ókkole eddilla gorí ettefakor sáte elzam lagar de hían ekzone cíañi diyé de óibo hén hoiyóre Bormar military general Min Aung Hlaing ore interview goijjé de hére hoiyé. Aró Rohingya ókkolottí Bangladecor mazé asé de egana guccír fúañti táito mone hoór. Antóile tetará decór mazé zaito mone hoór de híanolla decótti nili giyói hén hoiyóre Min Aung Hlaing e interview mazé hoiyé. Mottor kessú military ókkole insaniyotore báinge de asé. Dilla military ókkole goijjé de híinor babote International Criminal Court ottí kes goríyore añárar decóre domki dedde híin añára namani hén hoiyóre February 14 tarikor mazé Japanottí Asahi Shimbun hóboror ofisottí interview goijjé de hére military general Min Aung Hlaing e juab diyé. Bormar military ókkole insaniyotore báinge de híanor honó sabutnama no táiyore nahákkor mazé elzam lagar hén hoiyóre ar añárar decór izzotore félar hén hoiyóre yó Min Aung Hlaing e hoiyé. Ar elzam híanore military ókkole inkaijjé hén hoiyóre yó interview mazé military general Min Aung Hlaing e hoiyé de hían zana giyé. Arkanor mazé hom abadi koum Rohingya ókkolor uore Bormar militariye zulum gorónor zoriya zulumoré bordac gorí nofaríyoré dhákor dhukor dec ókkol asé dé hínor mazé refuji boniyóre sáhara luwa goi foijjé. Ar héndilla 40,000 foijjonto Rohingya ókkol Indiyar mazé zaiyóre sáhara loiyé dé asé. Indiyar mazé zaiyóre Rohingya ókkole sáhara loiyé dé zaga híin óiye dé Jommu, Kacmir, Háidrabad, Kolkatta híin baade aró oinno zaga ókkolor mazé zaiyóre sáhara loi táikke goi dé asé. Háidrabadottí kessú Rohingya ókkol dui lombor pasport banaiyóre Malaysia zaito saádde hétunor mazé Kempegowda International Airportor mazé bicí bare gireftar óiye dé hían hóbor faa giyé. Zon Rohingya airportor mazé gireftar óiye dé híin Aksa Begom, ar zon Muhammad Taker, ar zon Unkar Faruk, ar zon Muhammad Halek, ar zon Rehen Adde, ar zon Muhammad Mustafare gireftar gorí baade dalal Abdul Alimore de pasport banaibálla modot goijjé dé ar duzon maincóre yó gireftar goijjé dé hían hóboror mazé leikké. 2013 mazé Bangladecottú sur gorí goliyóre Háidrabador mazé tákedde Rohingya 30 zonoré yó búthor ID card edde dui lombor pasport loiyóre gireftar goijjé hían hoiyóre fulic ekzone hóboror mazé hoiyé. Thuor Wiratuye Rengunot asé dé Mahabendula ful baganor dháke 2000 foijjonto manúic dola goríyoré 2008or kanunoré bodol edde híanor babote kempen eggúa goijjé. Ar kempen híbar mazé 2008or kanunoré bodol edde híanoré keénkuwa nogoillé yó kanun bodol edde cis hían kanun mozin gorá foribó hían hoiyóre kempen gorédde hér udottí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Kempen híbar mazé 2008or kanunoré kanun mozin, torika mozin bodoliyoré dimokresi kanunoré edde ar decóitta ókkolor códorire kiyalot rakíyoré ar bola zuriyoré dimokresir kanun namadibálla guzori guzori rastar uore kempen goijjé dé hían hóboror mazé leikké. Aijjar hóbor óiye dé eddúr. Añárar hóborgin saiyó dé híanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóborgin aró saitó mone hoilé añárar YouTube channeloré subscribe goró, bell iconoré sibo, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.